Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai etinda, ba ta patua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala ta tambayang. Do Miri Ala Ama ma, maninggau la awang majangga, Ama ba wamanggau la tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. La rehi na yena Miri, buang manyaka la pating rong na pulu piaka li panaumu. Mata rua na Ngahu Matuamu, na makapipi karaha manu kama. La dalu ba mbuhang la pating rong na pulu piaka li panaumu. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu, makarai ko do Miri Ala Ama ma maninggau la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na padihanda la rehi na yena, welingu la buku wasiat, na pingina, luri la patandanya i Miri Ala. La 1 Petru, na kawudu 3, la mata 14 lupa 18. Na pamanginjirunda, yadu yaka la mata 18. Matawa kana bu wanjangu na padaminya na panamung na i Yehu Karitu. Na Mirinda dangu na nganji ma pamananda. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ninya na haatu na pandita, na lua patada luha da anakiada, da pa uhingu lai Nuh, ina ingia na haatu na anakiada mini, ba 20 ana na umuruna, na pandia ingang da tau da muhimbu anakiada duma la padendiha la patuha ana. Wana matang paluku da la uma na ia pambulungu da da anakiada. Na anakiada yena, ana na haatu tau akat. Na marihi la pakaborangu, na mai patuyana rukuna ba patamanya la uma kapata. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na haatu pandita, hina dendia la paradanya na anakiada nuna, na uwanjangu ka na anakiada, kanjadi na ka anakiada mapawai. Na pambuhangu dangu la patembiya Miri Ala. Na du, na hori luri matungunudu ka, na patanda na welingu na hori luri na na pandita. Ia duka, tindia na tundu hori la ama, na tundu ninya na hori na pandita. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. I wunangu Petru na tulihu huratu hanggangu la kabungguru la tau Karitu. Nggubulu da mamangilu rukuna ya kanggaraya na pawangu ba panedinya na lodu mai nai Miri. Ia duyaka, ba pamukarungu la paluri matua, dangu deningu nyurana la hangga nai Miri Ala. Nyuna mbuna pampanamu hahanja. Nyuda rukuna na li panaungu dangu na li papiakangu, nai wunangu Paulu na pambada kalirongu da. Bandia dipa dapadaingu la papadadunya, rukuna pawaida kapieku ngaladanya na mapalupa. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na wunangu Petru, na monunya na kabunguru, mata kana bonjangu na mbuhangu, dangu la dalu ba tanda ya i Miri Ala dangu Miri Yehu Karitu. Lupangu badi, kai pamandungu la padadungu hindia da tama a la mamayila wangu dangu la pamanjurangu wangu. Gina taka kanu nyuta ba tanda ya i Miri Ala dangu na Mirinda i Miri Yehu Karitu ma pamanangu. Bada boba bobonjangu naka nu la dalu ba tanda ya na Mirinda, na bobonjangu na dalu ba tanda ya na Mirinda ya duya. Ba ta pamukarungu la paluri nunjuya na pawukuna i Miri Yehu Karitu. Amin. Mala ta tambayang. Hala manyaka la pating rong na pun peka li panau ma Miri. Mata arua kau ndutundaki perama man orotama. La anda la ngarangiama. La dalbam palaku ya na luri ma. Dangu mbui mata wananga humatuama na mapanggarua da eti ma hau la du halo. La tamu na Miri ma Miri Yehu Karitu makarai kau. Dou Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la ia na pulu na padihanda la rehi yana. Ambu maromba du la pa-like, subscribe, dangu matawa la tapangala ya na padihanda la rehi yana la angu mbuhanda mbu ndaba daka. Na tau na mapawai lai Miri dangu na marinjung la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga padulangu la dalu ba ta bobaru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulung, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.